Sama si Rara ini hujan tuh. Katanya dicangcang. Udah gua cangcang dok. Kenapa matahari terlepas ya? Jangan di sana hujan kayak basah baju gua. Besok masih main lagi. Tapi gua di situ bedak gua luntur kayak. Dan dia bilang nungguin di situ. Ini kerjaan gua. Bang. Asa-asa kenal di suaranya. Lu bukannya tukang telur dadar? Lu kan gua jago jualan telur dadar. Buset. Keluar bang. Bini lu masih dagang uduk. J, atau dia tahu bini gua jualan uduk. Udah berhenti, berasnya mahal. Uduk 6.000, pengennya banyak aja yang belinya. Keluar bang. Oh, lu yang dipanggilnya Mat Ceple ya? Nah, itu bener. Oh, kemarin lu ketemu gua. Udah bang, saya udah pegel ini nungguin abang. Oh, lu jadi di luar? Iya. Tunggu. Ya, saya tungguin dari tadi, nungguin abang. Urusannya lu? No, dia kedinginan no. Lah, anjing sih udah tahu hujan pengen makan kayu. Udah kayak tikus nyebur tikus. Anjing ada yang di bawah-bawah. Kata gua jangan ngilu-ngilu. Ya Allah, diam di rumah hujan. Ya besok bilang. Dia ngilu kayak tikus kecemplung di got pada kelumpur. Biarin semangat pencipta sinar terang. Lah iya orang-orang kok pada sedih tempat rumah depan di sini aja kecil. Paling depan. Paling depan. Pas gua sampai udah ngadain tangan bang, bang, bang. Dari siang tangan gua begini. Woi, woi, woi. Udah. Biarin. Nontonnya sampai jam 6 ya. Ya. Jangan nontonin apa ya? Kita udah pulang dia udah di sepatu. Bang, saya bang. Jarak gurita tumbuh di karang. Kalau sudah cinta diambil orang. Enak nih lagu akhir sebuah cerita ini. Bukannya lagu akhir sebuah cerita ini. Oh, lagu apa ini? Nggak ada penciptanya lagu beginian. Kopi pahit gula rasanya manis sayang. Atau Kopi pahit gula rasanya manis, lo bener itu bang. Oh, Plek, Ya, tumben lu. Iya saya dari jauh. Sama siapa lu? Tujuan ke rumah abang Sama ini. siapa? Sama Arjun. Arjun. Itu yang ada lagunya Arjun. Si Arjun. Gua dapat kabar si Arjun udah nggak mau lagi bergabung sama kita. Bener lu Jun. Lu udah nggak mau bergabung lu. Lah, iya bang dia masih ikut. Lu nggak salaman sama gua, Jun. Lama. Wah ini dia. Nah, lu yang goblok. Sini Jun, gua mau tanya lu. Gua udah sewot aja sama lu. Sewot kenapa? Pengantin baru lu, gua dapet kabar katanya si Arjun udah nggak mau lagi. Saya kalau kagak mau lagi ini kurang satu banyaknya bang. Gua bukannya apa-apa, Jun. Gua khawatir selempangnya lu keciduk. Makanya gua mau samper ke rumah gua juga. Hah? Zaman sekarang mah nggak ada zaman kriminal. Emang udah nggak ada? Udah kagak ada. Bukannya masih ada? Bukan. Dulu. Per sekarang mah kita jadi calo. Iya, tahu. Pembisnis sekarang mah. Pembisnis. Iya tahu saya juga. Iya, mentang-mentang pengantin baru lebaran nggak ke rumah gua nih anak. Kemarin saya ke rumah abang itu. Mana si Cepet? Ini rumah abang bocor, abang nggak pakai no drop. Iya. Pakai dong no drop. No drop. Kemarin gua lakban, tapi tetap aja bocor. Ini begini bang. Ya coba lu bentangin. Saya datang sama si Arjun nih ke tempat abang. Ya. Boleh dikatakan memang dulu kita orang buas. Boleh dikatakan orang lapangan bang. Nah. Di mana pasar udah pasti itu tongkrongan kita. Ya. Tapi saat ini bang yang namanya kita orang lapangan, di salah satunya kita bertiga, abang lah yang dipercaya sama bos. Iya, Alijaya. Alijaya. Berapa luas banyak kebunnya bang di Rengas Dengklok. Nah. Pembebasan. Kita. Nah. Yang termasuk pelantaranya. Sebenarnya gua mau bentangin di depan si Arjun berikutnya. Iya. Sebelum gua bicara itu tentang soal Alijaya, Iya. gua mau tanya. Terus lu jawab dengan jujur. Maksud abang gimana bang? Kenapa gua kemarin ke rumah lu, bini lu ditutupin masker mulutnya? Atuh bang, bini saya ditutupin masker enggak? Atuh mukanya mungkin bang ngebul. Ngebul bang. Ngebul di mana? Enggak ada lapangan buat ngejemur apa-apa. Lah, abang tahu kalau bini saya pakai masker. Iya, kenapa emang? Lah emang nggak tahu? Ya, mana gua tahu. Bisa jadi bang, bini saya pakai masker. Ya, emang kenapa? Berhubung malu sama teman-temannya, saya kan ganteng. Oh iya. Teman-teman saya kan jawara. Emang lo ganteng? Bini saya Uing. Uing. Si Uing. Uing. Ngomongnya hideng. Oh. Ngomong telur bebek aja, telur bebek. Boleh jadi kok. Lah orang bideng bini gua. Kemarin gua beliin soundcard. Gua tanya tuh PKLB. Gua suruh kerokean main tiktokan. Buk, yang pada naik banyak, yang pada tap-tap layar bini gua suruh di depan. Oh. Nyanyi di depan layar. Biarpun misal kata bini gua bibir yang satu juga ke atas, yang satu ke bawah. Iya, satu ke atas, satu ke bawah. Oh, nyanyinya hebat ya. Bekas bidan. Oh, bekas bidan. Iya. Dia bidan yang tukang suntik. Bidan. Iya, bidan yang tukang suntik. Wah, iya. Apa? Kata gua kelapa. Kelapa jatuh. Padahal kemarin lebaran. Diterusin lanjutin bang. Begitu saya buka live TikTok, bini saya di depan. Iya. Yang jadi hostnya. Lah teman-teman saya pada masuk. Iya. Kenapa bang? Siapa yang buang kutungan? Siapa yang buang kutungan? Kagak ada bang. Siapa yang nggak buang kutungan? Kan abang kita bikin PA aja ya. Iya. Ini begini bang, mau dilanjutin nggak? Kalau saya mah nggak dilanjutin nggak apa-apa. Atau bukan? Bini lu kan mukanya daun sirih. Nah, ceritain lagi bang. Begitu dia saya kasih soundcard, suruh nyanyi. No teman gua hibur yang naik di live TikTok. Nyanyi, nyanyinya bang hebat bang. Wih, yang sekarang lagunya lagi ngetren. Oh. Gara-gara sebotol minuman. Coba gua pengen ngedenger. Bu, hebat bang, enak kan itu lagu tadi biduan enak nyanyinya. Ya, coba gua pengen Lah ngedenger. bini saya begitu nyanyi, bu, suaranya mah bener bang. Tarikannya pas sama nada. Biar katanya bibirnya uing. Gara-gara sebotol minuman. Gara-gara apa? Gua marah. Itu gara-gara apa tadi? Itu tadi kata gua lu gua maluin temen gua lu banyak yang pada naik yang tap-tap layar, ada yang ngasih topi, ada yang ngasih kebo, ada yang ngasih kampret. Lah iya masa lu nyanyi kayak gitu? Coba gua dengerin sekali lagi. Gara-gara sebotol minuman. Setahu gua mah gara-gara sebotol minuman. Bukan gara-gara se apa tadi? Kalau orang mari mah cakep-cakep gara-gara sebotol minuman. Lah kalau bini gua kan uing. Jadi gara-gara sebotol. Ya, mau nyeritain bini saya. Lek, Arjun. Terus? Ini malam kita jangan berkeliaran. Iya. Gua dapat kabar dan berita. Bagaimana? Kalau kita hidup nggak sabar bakal menderita. Udah pasti. Itu. Lu tahu kan? Hmm. Kita dulu seorang pembisnis. Kenapa sekarang kita ngasok? Nah, ini. Jadi yang saya tanyakan ini kembali kepada intinya benang merah. Nah, Hah? iya. Saya tanyakan waktu kita pengukuran pembebasan di bagian Rengas Dengklok. Rangkas Dengklok. Berapa hektar yang kita bebasin? Hampir puluhan hektar. Maksud berikut saya pelantara dan berikut apa? Hmm. Saya di bawah abang sama si Arjun. Lu di bawah gua. Nah. Kata gua lu bawa karung di gorogok, di gerobok, bawa tambang diseret, diseret. Yang saya tanyakan, kemana itu hasil? Masa saya baru dikasih hasil kita kan hampir ratusan juta. Saya baru megang duit kalau nggak salah 20 juta bang. Kemana lagi? Itu yang saya bertanya. Lu mending ngemakan 20 juta. Terus gua yang namanya kaki tangan, hah? Seperak, seperak, kagak gua ngerasa. Bang, nggak mungkin kan yang namanya abang kan di depan. Bener nggak Jun? Kita kan di bawahan. 20 juta kita nggak makan. Udah pasti yang di depan lebih dari Berarti lu nggak percaya sama gua? Waduh, ampun bang, bukan saya nggak percaya. Jadi begini bang, saya mau nanyakan, ya ini mah hak kita bareng bareng bang. Kalau emang dicurangin siapa yang nyurang? Lu tahu Kita cari tahu. Ali Jaya. Ya, terus? Ya bos besar. Ratusan juta sampai 1 miliar duit dimakan sama dia. Wah iya. Kalau seandainya gua dapet jatah dari Ali Jaya, kemungkinan lu juga gua beliin motor yang pantatnya nempel. Nah itu bang, saya demen yang pantatnya nempel motor. Sering satu. Nah, itu. Berikut tukang perabot gua kasih jatah. Cepet, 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 cepet. Oh, dikasih jatah persenan sama abang? Cepet, barengan cepet. Ayo. Atau anak orang kayak sambuk malah ini bang. Atau berenang cepet. Gua punya politik. Politiknya apa? Lu tahu? Coba. Adek gua si Heri. Iya, saya tahu adek abang si Don, si Heri kan adek kandung gua. Dia masih perawat. Ditarik dikit, ditarik. Oh. Heri, lu kalau pengen punya suami orang kaya, hah? Mau nggak mau lu harus berjodoh dengan Alija. Itu politik apa? Politik gua. Jadi yang namanya si Heri adik abang dikawinin. Nah, sama Ali Jaya. Sama Ali Jaya. Biar harta bendanya, hah? Biar nama surat tanah, rumah dan kontrakan mobil biar ketarik nama si Heri. Pinter Jun abang. Jadi Bukan begitu, intinya Jun. begini Jun. Selama ini memang kita tadinya kan nyangkanya ini Bang Gaper yang menilai hasil kita ternyatanya Ali Jaya. Nah. Politik abang jadi adik abang si Heri dikawinin, dinikahin. Nah. Supaya hartanya diporotin. Udah boleh pesan abang. Sebenarnya si Heri kagak mau, Bang. Waduh. Saya kagak mau. Saya nggak suka sama Ali Jaya. Gua bujuk, gua rayu, gua berangkat ke Gunung Merapi, gua nyari menyan segede-gede kelapa. Siapa yang nggak tahu mah abang? Kuburan mana yang Gua mah kecil ke gunung mana yang belum gua sapa? Percaya. Ya kan? Jadi itu adek abang dikasih ke menyan. Nah. Supaya Ali Jaya nurut. Nah, supaya pinter. Pinter. Jawara kita, 1000 punya akal. Setelah hartanya habis tuh Ali Jaya baru dah Bang ya. Nah. Saya juga kebagian. Oh, lu kebagian. Nah, Arjun kebagian. itu. Lu kalau dapet jatah sama gua besok di Nusa lu gua bikin perabotan. Tuh. Lenong, Bukan, perabotan lenong. Perabotan soke. Soketnya susah udah sekarang mah. Udah sekarang gini. Iya. Lu di rumah tangga gua jangan perlu dihormatin. Sebab kue lebaran juga udah habis. Akar kelapa masih ada. Habis. Gue di saya mah di samping banyak akar kelapa. Ya tadi barusan jatuh habis. Ya sekarang kapan waktu kita berangkat Kali Jaya? Ya sebab kuping gua ini Nah. panas saja. Iya, sebab abang udah jadi ipar. Ah. Wajar nengok ke sono. Nah. Karena kan ada abang kan di sono. Gua longok sama gua. Itu. Gua alasan kenapa ada yang nggak mau datang ke rumah saya? Nah, Hah? itu, Apakah ada sudah kaya kepada saya orang kebelangsak? Itu. Bukan begitu. Betul. Udah ini hari jangan lama. Lu berangkat, lu tunggu di perapatan Air Polis. Kalau gitu kita jangan lama. Jun, Ya. berangkat dah. Saya jalan duluan, Bang. Ya, ntar gua Ayo. jalan 7.000. Iya, iya. Ah, baik berikut kawan. Kat, jaberkat berangkat. Ya. Si Minggu punya nama. Hari Senin gajian, cepret, cepret. Minggu. Lu jangan kepisangan lagi lu. Lu besok kepisangan lagi, gua telen di kaki lu. Abang iparnya Lili nih, ini seminggu. Lu kepisangan-pisangan, gua nungguin dari sore. Kawan gua nih, yang namanya si Bose, lama prenya. Libur dia. Udah hampir 8 bulan libur aja dia. Ya, gua yang namanya si Minggu. Petugas menjadi keamanan. Baik, ini hari. Sebelum gua berangkat dulu lah. Itu si Minggu.